Offroad şampiyonumuz, dünya şampiyonumuz Emirhan Kutlu Bey, Rektörü Prof. Nükhet Hotar Hanım'dan. Gülkan Bey, pilotu, yine aynı zamanda o da yarış pilotu. Profesyonel. Yani herhangi bir arabadan bozularak yapılan bir arabayı borudan çizilerek, hani bütün hesaplamalar, çarpışma testleri, devrilme testleri hepsi yapılarak dizayn edilmiş bir yarış aracı. Sadece yarışlarda, federasyona bağlı yarışlarda kullanılıyor. Trafiğe çıkamıyor.